Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 8 de Jungle Romance, Desprecian a Cylon, basados en el libro. Kanki y debido a que estuvieron sentados por mucho tiempo, tuvieron que cambiar sus posiciones para ponerse de pie y dar unos pasos. Luego vieron al oficial de policía a cargo de monitorar la condición de la víctima, el señor Gong, caminando de esta manera hasta que estuvo junto a la señorita Jin con una expresión seria en su rostro. Hay un aviso del departamento de policía para informar el progreso del interrogatorio preliminar del sospechoso Saifa. ¿Cómo le va? No hubo mucho progreso ahí, pero a través de una investigación de antecedentes personales, se descubrió que el sospechoso Saifa solía defraudar a los pacientes ancianos que cuidaba, a menudo obligándolos a comprarle cosas caras, estafador. La señora Jin dudosamente repitió de nuevo. Correcto. En esta sección, los familiares de la víctima han presentado una demanda, pero es solo un registro de rutina, pero en estos casos no hay pruebas sólidas de que Saifa haya hecho trampa porque el paciente accedió voluntariamente a comprar la señora Jean se quedó mirando el documento que le dio el oficial que le interrogó. Como ya no era tan ágil como cuando era más joven, la señora Jin fue la última persona en ir a la oficina del señor Gunn para ver qué había sucedido. Pero cuando supo que había pruebas reales sobre el sospechoso en el momento del incidente, estaba segura de que había algún malentendido porque Saifa siempre la había cuidado de todo corazón ella misma lo amaba como a su propio nieto pero para esta parte la policía necesita que la víctima vaya a la comisaría una vez para demostrar que cuando Saifa trabajaba desde su casa tenía el mismo comportamiento está bien la señora Chin respondió distraídamente porque todavía estaba muy confundida cuando supo la verdad entonces ¿Cómo está manejando la policía este caso ahora? Kang se hizo a un lado y preguntó. Según la información preliminar recibida, el sospechoso tiene un arma en la mano. Además de que el registro del sospechoso registrado regularmente en la estación de policía es suficiente para especular que Saifa pudo haber robado algo de la casa. Fue descubierto por el señor Gon y luego el sospechoso lo atacó. ¿Crees que Saifa... Y es solo una especulación en este momento, pero la evidencia es bastante completa. Sí, la señorita Jin respondió brevemente y su mirada se puso en Silon, que estaba de pie junto a Kang. La tristeza, la desilusión y la preocupación por el hecho de que su único hijo aún fuera atendido en la sala de emergencias la hizo sentir perdida. Saber todo era como una piedra pesada que la hacía incapaz de mantenerse en pie. Esos ojos que antes estaban llenos de cariño ahora estaban llenos de frialdad, incluso de ira. Y si miras de cerca, también podía detectar reproche en esos ojos grises. Me disculpo, si hay algún nuevo progreso de la policía, lo informaré de inmediato. Tan pronto como la policía se fue, la señorita Jean miró fijamente a Cylon. En sus ojos, que perdieron su amabilidad habitual, Miró con decepción al niño que alguna vez admiró. Para esta persona que estaba siendo observada, sintió como si fuera apuñalado en el corazón con un cuchillo afilado, además de una crítica feroz. Es un desperdicio de confianza. No esperaba que tuviera la voluntad de hacer tal cosa. Abuela, ¿quién hubiera pensado que traería una cobra para creer en mi casa y luego mordería descaradamente a mi propia familia? La señorita Jean no solo se burló de Cylon con su boca, sino que también golpeó a la persona que una vez amó y simpatizaba. Bajo su ira y arrepentimiento, pronunció muchas palabras duras. Ya es suficiente, abuela. Cylon no sabe nada. Sigue sintiendo que es irrelevante, pero la policía tampoco confirmó que Saifa hiciera esto.